yie mbuo aengx mingh mangc ninh mbuo gorngv Old City nor, hnangv ninh mbuo loz-hnoi nyei, ninh mbuo zoux daaih loz-hnoi nyei dorngx wuov. Gaengh taux jiex oc. Naaiv yie mbuo ih hnoi mingh mangc naaic oc, mienh muoz. Taux jiex mbuo mingh mangc oc. Ndau maaih diuh naang-dorn nyei ndau nor. Dorh mingh fatv. Naang naaic caux yie benx wuov win-wangv. Buatc naaiv yie zuqc biaux ninh, yie laengz suei aqv, naang nor. Gan zungh ndiangx, jiex norm ndiangx, palm tree oc. Palm tree. Yie mbuo lamh deix taux ndau ninh mbuo nyei gorngv heuc Old City, loz-hnoi nyei laangz, zinh ndaangc ong aqv gux mbuo nyei seix zeiv wuov ninh mbuo zoux daaih oc. Mbuo daaih mangc gaax, hnangv haaix nor ndongc haaix nzueic loz-hnoi nyei dorngx. Zinh ndaangc mbuo gaengh cuotv seix ninh mbuo zoux daaih nyei hnangv nor. Loz-hnoi nyei biauv se eix leiz se hnangv nor. Mv hnangv mbuo ih jaax hnoi, ih jaax hnoi zoux daaih ganh nyungc nyei, mv baac naaiv loz-hnoi nyei biauv naaiv ganh nyungc nyei. Dangh mbuo taux naaiv mbuo mangc gaax hnangv haaix nor. Naaiv loz-hnoi nyei biauv hnangv nor oc. Mangc gaax norm dorngx naaiv ninh mbuo zinh ndaangc duqv mbu'ziex hnyangx aqv, ziex baeqv hnyangx jiex daaih naaiv. Dangh mbuo bieqc naaic gu'nyuoz mingh mangc oc, ninh mbuo janx camv haic oc. I know, Papa. My toy in my birthday doll. What? Mama? Ov, ninh mbuo zuqc bun nyaanh nyei niaa. Yeah. Mommy? Everywhere you park it, you got Mommy? You just gotta find a parking spot. Mommy? Yes. What my birthday and toy on the doll? Yeah. Lorz Yesu faaux mingh wuov, ninh mbuo zoux daaih nyei biauv. We gotta park, Poppy. Maiv dorngx dingh ov naaiv. Maiv janx cuotv daaih maiv dorngx dingh. Space, please. Just one. Just one. Benx zuov ninh. Ninh mbuo loz-hnoi nyei biauv zoux daaih hnangv nor oc. Mienh muoz aac, ga'naaiv se cungx citv wuov. Loz-hnoi nyei biauv-faang hnangv nor. See, is there a parking spot right there? No, it's not. I don't think you can park there, right? See the parking space here. $20. Yeah. Gaax diuh ndiangx nzueic haic, hlo haic oc. Nyungc ndiangx mv bei. Ninh mbuo Old City nyei dorngx, loz-hnoi biauv hnangv nor naaiv mangc gaax oc. Mienh muoz aac, ndiangx yaac hlo. Nor naaiv bank oc naaiv. Dangh mbuo jiex wuov bung mangc gaax loz-hnoi oc, mienh muoz. Naaiv loz-hnoi wuov, สงครามโลกครั้งที่สอง wuov ninh mbuo nyei domh congx oc, ninh mbuo mborqv jaax wuov domh congx. โลกครั้งที่สอง nyei congx naaiv ninh mbuo nyei yunh oc naaiv. Congx yunh ninh mborqv jaax wuov ninh buonv nongc naaiv, naaiv nyungc congx buonv. สงครามโลกครั้งที่สอง wuov. Naaiv มะนาว, มะนาว oc naaiv. Benx nyanc benx benx deix. Naaiv ninh mbuo loz-hnoi nyei naaiv baan nyei janx hnangv nor oc naaiv. Yiem wuov, mbuo mangc gaax ziex hnyangx jiex daaih oc. Yiem wuov 1784 wuov hnyangx. เมืองสมัยกรุงศรีอยุธยายังไม่แตก. Mv deix wuov guaax fun mbuo daav fangx. Smile. Joseph. Mangc naaiv wuov, yietv taux yietc norm ziangh hoc naaiv ninh mbui hnangv nor. Zanc deix naaiv wuov palm tree oc, mv baac mv hiuv duqv gorngv Janx-Mienh waac hnangv naaiv gorngv, Janx-Taiv waac hnangv naaiv gorngv fai. Dangh mbuo mingh ndiev maengx oc, ziux mangc jienv mingh oc, mienh muoz aac. Ih hnoi se, ih hnoi nyei clip se ndaauv deix nyei oc. Video ndaauv deix nyei, mienh muoz aac. Longc deix hnyouv mangc oc. Naaiv maaih dorngx kungx mangc haic oc, haaix dangh maaih dorngx yie mbuo ziux jienv loz-hnoi nyei dorngx bun meih mbuo mangc oc. Loz-hnoi nyei biauv, dongh wuov mbuo naaiv doic mienh mv gaengh cuotv seix nyei biauv, ninh mbuo mv gaengh cuotv seix nyei ziangh hoc ninh mbuo zoux daaih. Naaiv Janx yaac daaih nziaauc camv haic oc naaiv. Hnangv mbuo jiex maengx naaiv se mv gaengh nangc taux naaiv bieqc ndau wuov, ninh mbuo nyei dorngx hnangv. Janx daaih nziaauc camv haic oc, นักท่องเที่ยว มาเที่ยวมาชมเมืองเก่า สมัยโบราณที่ยุคเรายังไม่ทันเกิด ยุคคุณปู่คุณป้า คุณทวดยังไม่ทันเกิดที่เขาสร้างมา ให้เรารุ่นๆ หลานๆ ได้มาชมกัน Naaiv gu'nyuoz daaih ninh mbuo loz-hnoi nyei biauv se naaiv gu'nyuoz naaiv hnangv nor oc. Ziux deix naaiv bun mienh muoz mbuo mangc naaiv mv zeiz jangv nyei fai naaiv ninh hemx nyei oc. Loz-hnoi ninh mbuo maiv zoux dorngx jangv, zoux hemx nyei. Lorz mv buatc doic nzengc, mienh loz-jaaix nzengc mv bei. Naaiv mangc gaax naaiv ninh mbuo maaiz haaix nyungc. Loz-hnoi deic-bung. O, naaiv zoux daaih nzueic haic oc, mienh muoz aac. Kuh mangc hoc naaiv wuov Janx daaih camv dingc aqv, นักท่องเที่ยว daaih yaac mangc naaiv loz-hnoi nyei dorngx. Maaih ziex nyungc oc. Mangc naaiv loz-hnoi nyei ndau ninh mbuo zoux daaih hnangv nor. Ndiev ndau caaiv nyei dorngx. Jauv se hnangv nor. Dauh lo naaiv gorngv, dauh zanc ninh nanv zuqc naaiv zuqc batv jienv nyaanh nor, batv jienv nyaanh nor, nanv zuqc. Ih hnoi se benx yietc norm hnoi yie mbuo daaih nziaauc loz-dorngx nyei hnoi oc. Ninh mbuo dorh jienv gu'nguaaz-fun haaix daaih yangh jauv. Dorh jienv dauh mangc gaax ni, yangh gaax jauv kuv. Yeah, when you just go, not even a month yet. Come here. Janx camv haic oc, buatc deix zaux hnangv. Ga'naaiv haaix nyungc miev, haaix nyungc biangh oc naaiv? Ndie-zuangx naaiv. Gaeqv jienv nzuonx naaiv. Nongc gaeqv jienv nzuonx naaiv. Ga'naaiv camv. Naaiv ndie-zuangx naaiv oc, mienh muoz. Zouv caux jai caux diuh gaam wuov naaiv. Ninh mbuo bieqc naaiv maaiz duqv ice cream nyanc, chocolate factory. Mbuo zoux chocolate nyei dorngx naaiv, benx biouv daaih chocolate oc. Zoux chocolate nzengc. Zoux daaih hec naaiv. Chocolate baac benx apple biouv nyei, benx hnyouv biouv fai maaih ziex nyungc nyei. Naaiv ninh mbuo zoux nyei se dongh naaiv, pancake. Zoux duqv nzengc. Yeah, that's a thinner slice. Those are thinner. Yeah, these are thicker, so. Oh, what's that? Double dark chocolate, total chocolate. Plain chocolate is probably what people like the best. You know? Deix. Naaiv ninh mbuo chocolate nyei factory oc, ninh mbuo zoux chocolate yiem naaiv. Ice cream. Mbuo fai yangh mbuo guaax mingh. Fai taux ndau. Maaih ice cream oc. Ice cream maaih ziex nyungc ziex hoc nyei oc naaiv. Mangc gaax dauh dorn longc haaix nyungc. Oh, longc rainbow. Is that Superman? Please do not drop it. Do not drop it. Thank you. Can I? No, no, you don't pay with that 25 cents. Can she try the cookie dough and the cappuccino one? Mbuo bun seix fih. Oh, naaiv mangc daaih kuv haic oc naaiv. Deix chocolate, ice cream. Do you want it like this cone or do you want it a waffle cone? There's this one right here. Janx daaih maaiz camv oc, ga'naaiv naaiv daaih kuv jiex naaiv mangc daaih. Chocolate nyei company. Wuov deix mienh mbuo mbuo mangc naaiv, ninh mbuo zoux ziangx naaiv daaih maaic naaiv yietc mbuoqc mbu'ziex mv buatc ninh mbuo naetv jaax-zinh oc. Naaiv yaac, naaiv benx chocolate nzengc oc naaiv mienh muoz. Buatc ninh mbuo zoux benx มะนาว mv baac chocolate, daaih hnangv มะนาว, chocolate. Naaiv zoux benx dorngh nzengc mi'aqv. Naaiv oc, wuov, ice cream. Yie bieqc naaiv daaih maaiz ice cream nyanc, seix mangc gaax kuv nyei fai naaiv. Buatc janx camv gorngv hnamv daaih daaih kuv nyei. Seix mangc gaax oc. Kuv oc. Nyouh nyouh nor. Gaam gaam nyei nyouh nor naaiv. Mbuo zorqv deix napkin oc. Gorngv meih pay niaa, mv bun card Nancy. Yes, sir. Show me your ice cream. Wow, yes, sir. Wow. Hey. Good. Good. Wow. Turn around. Nancy. Good? Yes. Cheers. Cheers. Cheers, ice cream. Yes, please. Yes, sir. Come on. Anybody want pancake? Janx camv haic oc. Janx nyei ice cream nyanc gaengh nzeic yungz jienv mingh. Oh my God, baby. Here. Hair blow. Hair blow. Wind blow my hair. Naaiv ninh mbuo zoux wuov candy oc. Dongh machine zoux candy hnangv nor naaiv. Mbuo bieqc gu'nyuoz mangc gaax ninh mbuo zoux candy hnangv nor. Oh, naaiv haih guinh. Ninh mbuo zoux candy nyei dorngx. Candy camv haic. Candy factory. Is it the candy factory? Oh, okay. Just candy store. Okay, mbuo mangc gaax naaiv zoux. Machine ganh zoux candy naaiv, morc morc daaih naaiv, cuotv mingh cuotv daaih naaiv. Mbuo kuh buatc cuotv wuov commercial TV hnangv, ih hnoi mbuo taux naaiv daaih gengh buatc mbuo naaiv, ninh mbuo zoux candy hnangv. Daaih nziaauc, janx camv haic oc, mangc gaax. Loz-hnoi nyei biauv, เมืองเก่า เมืองร้าง เมืองโบราณ ตั้งแต่ 500 กว่าปีผ่านมา Mbuo mangc ga'naaiv haaix nyungc, hemx normh yaac buatc mv nangc zeiz, mv bei sung nyei normh yaac buatc mv zeiz. Yiem naaiv maaih nyungc normh oc, gaax nyungc ndiangx, normh ziu, ganh nyungc normh ziu mangc gaax, normh ziu ndiangx aqv. Hnangv nor oc, mv baac zungh wuov ga'normh naaic, ga'normh ndiangx. Maaih jienv biouv nyei, gorx jienv biangh nyei. คนมาเที่ยวมาชม นักท่องเที่ยวเยอะมากเลยวันนี้ เป็นวันปกติก็เยอะ ถ้าเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์คงจะมากกว่านี้อีก กล้วย Naaiv norm ziu mbuov oc, gorngv norm ziu mbuov ninh mbuo dongh nyungc oc. Naaiv dieh norm deic-bung naaiv maaih camv nyei, mv baac yie mbuo Meigaa deic-bung naaiv norm baav latv maaih hnangv. Norm baav latv naaiv nzengc zoqc nyei mv maaih oc. Norm ziu lo haaix, geh normh lo haaix fai dongh ih zanc deix ndiangx naaiv, zuangx daaih deix naaiv mv nangc maaih benx oc. Norm baav latv maaih hnangv. Ninh mbuo เมืองเก่า naaiv ninh mbuo nzengc zuangx daaih camv nyei, jienv bun wuov mienh daaih nziaauc, นักท่องเที่ยว lo haaix fai ninh mbuo daaih nziaauc, daaih mangc oc. Dangh yie mbuo mingh jiex huaav ninh mbuo gengh zien-zien taux ninh mbuo loz-hnoi เมืองร้าง wuov nor, ninh mbuo duqv mangc aqv. Wuov longc deix ziangh hoc mangc oc mienh muoz aac. Laengz zingh mienh muoz mbuo caux jienv yie mbuo daaih mangc jienv daaih. Ih hnoi se maaih lamh maaih dorngx mangc nyei, mv baac ih hnoi nyei clip naaiv ndaauv deix nyei oc mienh muoz aac. Longc deix hnyouv caux jienv yie mbuo mingh mangc oc. Daaih yie mbuo mingh wuov maengx, jiex taux maengx wuov, ninh mbuo nyei gengh loz-hnoi ninh mbuo yiem nyei dorngx wuov, ih zanc naaiv se mv maaih, mv baac ninh mbuo maaih jienv wuov mou zeiv nyei bun mbuo mingh mangc oc. Caux jienv mbuo mingh oc mienh muoz aac. Mangc gaax nyungc naaiv, yie maaih biouv hnangv nor oc naaiv. Nyungc ndiangx, nyungc haaix nyungc bei yie mv hiuv oc mienh muoz, meih mbuo ganh mangc. Gorngv meih mbuo hiuv nor tov mbuox deix an jienv wuov comment ga'ndiev oc. An jienv waac ga'ndiev bun borqv jienv nzaangc an jienv ga'ndiev mbuox yie oc. Naaiv haaix nyungc yie maiv nangc hiuv oc. Mienh waac, mienh nyei jauv maiv nangc hiuv benx. Mienh waac gorngv daaih maiv nangc junh. Janx waac gorngv daaih maiv junh, gorngv maiv nzoih. Mangc deix mbuo loz-hnoi, ninh mbuo loz-hnoi Janx-Meigaa nyei deic-bung ninh mbuo zoux daaih mbuo mienh. Thailand. Naaiv zeiz Thailand saah naaiv? Land Florida saah? Ga'sie mun meih. Meih ga'sie mun nyei. Baby, come here. Just you wanna go? Baby. Go, ma. Stand right here. Go. One, two, three. Jiez sin buatc mv duqv norm ziu nyei. Okay, okay. One, two. Huh? That's it, Millie. Let's go, everybody. Come here. Millie. Come here. Dapv dangh fangx, yie mbuo mv buatc jiex norm ziu yiem yie mbuo nyei latv. Ih zanc yie mbuo, just look at me. One, two, three, cheese. Okay. Give me your hand, Joseph. Mbuo mingh duqv taux haaix yangh haaix mingh jauv aqv. Dangh mbuo lorz mv buatc cie saah? Naaiv ninh mbuo zinh ndaangc ninh mbuo bun haaix nyungc yiem naaiv, ninh mbuo daaih bun ninh mbuo เจ้าเมือง fai, O, mangc gaax nyungc ndiangx nzueic hoc, nyungc ndiangx norm aah, maaih ziex nyungc sic nyei, ziex nyungc color nyei. Gaax diuh ndiangx, meih louc faaux gu'nguaaic nzengc. O, ndiangx norm, ndiangx nzueic. Mangc haaix oc, mienh muoz aac. Ih hnoi mbuo mv nqemh daaih nziaauc deix naaiv oc. Mv dungx nqemh daaih nziaauc deix. Naaiv ninh mbuo loz-hnoi nyei dorngx naaiv gengh maaih dorngx kuh mangc haic oc. Janx yaac camv gorx. Gih normh yaac camv. Gih normh ndiangx yaac nzueic. Ninh mbuo bioux jienv nzueic haic oc, dongh wuov waaic deix ninh gaatv guangc nzengc aqv. Normh aah. Naaiv mbuo mingh gaengh taux ndiev oc, mienh muoz aac. Longc deix hnyouv mangc jienv mingh oc. Ninh mbuo gorngv zien nyei nor oc, ninh mbuo zoux nqaai daaih naaiv, deix nyei. Naaiv gengh zien oc, gengh zien nyei oc naaiv. Zien, what is that? Alligator. Alligator? Crocodile, yeah, alligator. Zien nyei oc, ninh mbuo zorqv daaih mingh zoux nqaai nzengc daaih naaiv. Baby, baby, careful. Baby, careful. Sharp, yeah? Touch it. Nyungc-nyungc nyei naaiv zien nzengc oc, mienh muoz aac. Haih se mv zeiz ninh mbuo zoux jaav daaih, zoux jiu daaih fai mv zeiz oc. Naaiv zien nzengc liuz ninh mbuo zorqv zoux nqaai daaih hietv jienv naaiv bun mienh mangc gaax, ninh mbuo yaac maaic nyei lorqc naaiv. Don't drop it, please. Nor naaic hiuv naaic. Guei, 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 guei. Guei, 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 guei. Uncle, someone's behind you. Oops. Sorry. Yele, turn around. What is that? What are you looking? What is that? What's that shell? It's a shell? Oh. What is that? You tell me, what is it? What is that? Oh, they won't write down. Wait, right here? No. Right here. What's that, camera? Ninh mbuo nyei mbuox naaiv oc, naaiv ninh mbuo maaic oc. Any noise? Hear anything? No? Something? Okay. Joseph, put it back. Naaiv gorngv muangx naaiv haiz mbui nor. Oh yeah. Hey, listen. Listen here. Naaiv nongh oc, ndortv huv nor meih zuqc maaiz aqv oc. I have one of those at my house. Joseph, let go now. Baby, baby, yeah. Just stop. Listen. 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 You hear something? Hey, you hear something? Oh. Yeah? Listen to it. Something inside. Something inside, you can hear it. Yeah, listen. Baby, wait. Come here. Here. Look at, look. What is that? Listen. Listen to it. What does it say? Ov, yie buatc ziqc dorngc loh. Naaiv ziqc dorngc naaiv. Wow. Lauh haic mv duqv buatc ziqc dorngc aqv. Wow, naaiv ziqc dorngc gaax waav maaih jienv wuom dingh dingx nyei wuov. Wow, ziqc biouv, ziqc biouv naaic faix haic. Daaih gau taux naaiv duqv buatc ziqc dorngc loh. Ziqc dorngc oc, mienh muoz aac. Nzueic haic oc naaiv. Naaiv ziqc dorngc naaiv. Mv buatc jiex ziqc dorngc, mangc ziqc dorngc aqv. Meih naaiv buatc jiex ziqc dorngc. Naaiv norm ziqc dorngc nor. Naaiv la'guaih dorngc daaih hnangv lorqc jien. Mangc ziqc dorngc. One, two, three. Nyei baeqv haic, wuom liouc liouc jienv njiec. Come on. What she want? Are you gonna buy shell? Are you gonna buy the shell or no? Okay, then let's go. That's all right. You're just like Kenzie. Okay, everybody say hello. Oh, game on. Ih hnoi mbuo guaax fun mbuo dorh jienv mbuo daaih nziaauc. Huaav ndiev wuov, ninh mbuo loz-hnoi nyei biauv nyei dorngx dorh jienv mbuo daaih nziaauc mangc naaiv. Maaih dorngx kungx mangc haic oc naaiv. Mbuo fioux jienv longx gau. Maiv njaaux sapv. Dangh ninh mbuo bieqc gu'nyuoz mingh mangc gaax oc. Yie mbuo taux naaiv ga'nyiec maengx hnangv, gaengh taux gu'nyuoz. Loz-hnoi nyei dorngx naaiv se ninh mbuo mv hnangv mbuo ih jaax hnoi nongc ndiangx fai nongc hlieqv oc. Naaiv ninh mbuo gengh nongc la'bieiv hnangv. Ninh mbuo zuqc la'bieiv daaih, daaih la'bieiv diu daaih liuz zoux benx njongc daaih hnangv nor weih jienv. Se gorngv naaiv ninh mbuo buoz-dauh nongx haic oc, ninh mbuo zoux naaiv naaiv. Mbuo bieqc gu'nyuoz ndaangc fai? Yangh yangh ga'nyiec? Gu'nyuoz bieqc deix niaa. O, hnangv naaiv, bieqc gu'nyuoz naaiv zuqc maaiz bieqc nyei nor. Mommy? Mommy? Baac gu'nyuoz hnangv nor mbuo mv buatc ni. Hnangv mangc gaax hnangv, dangh mangc gaax oc, hnangv haaix nor oc. Mbuo naaiv ninh mbuo nyei gaengh naaiv ninh mbuo jouh bieqc, dangh mbuo njiec ga'ndiev mingh ziux deix oc. Naaiv gorngv bieqc gu'nyuoz mangc nor, zuqc bun nyaanh nyei nor, dangh mbuo mangc gaax. Jaaix fai zanc oc. 15 ndorn. Gorngv muangx oix bieqc, yie ganh bieqc. Jienv ndaangc nyei ndiev benx กระท่อม oc. Naaiv se dorngx yiem naaiv. Aengx gorngv nzunc mbuox mienh muoz mbuo oc, deix meih mbuo hiuv duqv gorngv yie haaix fai. Naaiv yiem wuov รัฐ Florida, wuov norm เมือง yaac Jacksonville nor oc. Yiem naaiv ninh mbuo nyei, ninh mbuo gorngv wuov Old City nor, เมืองเก่า เมืองโบราณ. Naaiv zoux daaih naaiv bun mienh นักท่องเที่ยว daaih mangc taux wuov zinh ndaangc loz-hnoi diex seix, ong seix, diex seix, gaengh cuotv seix nyei ziangh hoc ninh mbuo zoux daaih liouh jienv bun bun taux mbuo ih seix mienh, bun taux ninh nyei ลูกหลาน, Meigaa deic-bung nyei ลูกหลาน mangc, ziex doic mienh oc. Janx yaac daaih camv naaiv. Let's go see. Naaiv mangc gaax naaiv mbungv mbaih nyei kuv oc, ninh mbuo zorqv daaih zoux daaih, zorqv wuov cement caux daaih. Maaih jienv bun mienh yangh jauv mangc oc. Careful naaiv. Jump, jump. Ninh mbuo jai buatc maaih norm nzangv nor, benx wuov กระท่อม, faaux jiex jiex wuov, jiex ni jiex jiuh ga'ndiev ni. Joseph. Naaiv ninh mbuo mborqv jaax nyei dorngx, mborqv jaax kaaih naaiv ninh mbuo zoux duqv longx haic oc. Yie yiem naaiv nqa'haav maengx bung oc, ziux nqa'haav bung, naaiv jangv gorx. Janx yietc daaih nziaauc camv gorx. O, naaiv zeiz liuz mangc ninh mbuo, mangc ninh mbuo zoux naaiv ninh mbuo gengh longc domh la'bieiv zuqc daaih oc naaiv. Maaih zanc meih mbuo buatc jienv deix kuotv naaiv ninh mbuo, mv baac naaiv ninh mbuo yie naaic ziux mangc wuov janx-waaic. Janx-waaic nor ninh mbuo yie naaic ziux naaiv gu'nguaaic naaiv ninh mbuo an domh congx oc, orn jienv domh congx mborqv jaax nyei domh congx wuov, wuov go haic, mangc nangh buatc mv bei. Naaiv mangc gaax naaiv, gengh longc la'bieiv naaiv, ninh mbuo gengh longc la'bieiv zuqc daaih, la'bieiv zoux daaih oc naaiv, ga'ndiev naaiv, weic deix dorngx naaiv. Jangv haic oc naaiv. Yangh gau haiz zaux mun naaiv mv baac mv gaengh duqv ndaam-buonc. Wuov haav bung naaic zeiz nyei oc, zeiz ninh mbuo loz-hnoi nyei biauv, เมืองโบราณ. Mv baac mingh mv taux bung aqv. Daaih mingh duqv taux ziangh hoc nzengc aqv. Gorngv mingh nor ziouc aengx zorqv ga'norm hnoi daaih. Naaiv maengx wuov mbuo yaac zuqc bieqc nzangv mingh ndiev norm island wuov. Gorqv gu'nyuoz naaic zuqc bieqc nzangv mingh aqv oc. Naaic ninh mbuo zuangx ndiangx zuangx biouv nyei dorngx. Baav naaiv ninh mbuo dorh suov ciev ndaix mbietv njiec naaic. Naaiv bun mienh muoz mbuo mangc deix naaiv ninh mbuo ih zanc caux maaih nyei gu'nguaaic meih mbuo buatc wuov. Dongh naaiv, naaiv ที่ 7 naaiv ninh mbuo nyei domh congx oc. Ninh mbuo orn deix domh congx naaic, wuonv mingh ninh wuov ga'norm deic-bung dongh ninh mborqv jaax nyei ziangh hoc wuov. Dangh mangc gaax jien naaiv yie bieqc gu'nyuoz ziux deix bun mienh muoz mbuo mangc. Zanc naaiv yie naaiv ga'nyiec maengx oc, mv gaengh duqv bieqc gu'nyuoz maengx. Naaiv ninh mbuo longc wuov lungh mbaih nyei kuv caux wuov ziou, wuov gitv daaih oc naaiv. Zoux duqv wuov maaih buo dauh haic oc ninh mbuo. Ih hnoi naaiv se njaaux lo deix dien nyei oc, meih mbuo haiz deix njaaux nyei qiex, zorpc jienv nyei qiex. Caux jienv naaiv se ziou, an jienv ninh mbuo chemical caux daaih. O, zoux duqv longx haic oc naaiv. Mv zeiz gangh buo dauh mv longx naaiv zoux mv cuotv daaih longx oc naaiv. Loz-hnoi mborqv jaax, ทหาร mborqv jaax dorngx oc. Mangc ga'naaiv, mienh muoz aac, mbuo i bingx gaengh deix mbong naaiv, youz mbuo baeqc fingx, se dorh ninh mbuo nyei maengc daaih div mbuo baeqc fingx oc. Mienh muoz aac, buatc mbuo buatc ทหาร fai nor, naaiv mbuo zuqc taux nanv buoz laengz zingh ninh mbuo oc. Se laengz zingh ninh mbuo yaac zoux duqv norm dorngx longx gorx, daaih njoux ninh nyei baeqc fingx, njoux mbuo mienh maanh, Janx-Meigaa deic-bung nyei mienh maanh baeqc fingx oc. Laengz zingh ninh mbuo camv haic oc. Naaiv ninh mbuo gengh njiec qaqv njiec buonv, zoux duqv longx haic oc. Weic ninh mbuo dorh ninh mbuo nyei maengc daaih tiuv div mbuo nyei maengc oc, mienh muoz aac. Ih hnoi ninh mbuo duqv hingh liuz, ninh mbuo zoux daaih jienv naaiv hingh liuz, ninh mbuo mv zuqc daaih yiem naaiv mborqv jaax naaiv, jienv naaiv bun mbuo mangc. Gaax naaiv ninh mbuo an jienv bun mbuo mangc, mv zeiz gorngv an jienv bun mbuo zuov mangc haic oc. Ninh mbuo zoux duqv longx gorx nzueic gorx, miev ninh mbuo japv duqv nzueic gorx. Naaiv maaih mienh daaih goux jienv naaiv. Zanc-zanc maaih mienh goux fioux jienv nzengc nyei oc. Maiv dorngx a'hlopv. Mienh muoz aac, norm video clip se longc jienv oc. Naaiv se bun taux mbuo wuov laengz zingh taux mbuo Janx-Meigaa nyei hnamv, wuov siev ninh mbuo nyei maengc, siev ninh mbuo nyei biauv, ninh mbuo nyei dorngx, kuh yiem nyei dorngx daaih yiem naaiv njoux mbuo baeqc fingx mienh. Norm dorngx se dongh ninh mbuo gengh, ninh mbuo zinh ndaangc ninh mbuo mborqv domh jaax nyei ziangh hoc wuov, ninh mbuo yiem norm dorngx oc. Yietc norm ninh mbuo latv, ninh mbuo maaih yietc norm dorngx, mborqv jaax nyei dorngx yiem, mv baac norm naaiv Florida naaiv se dongh norm dorngx wuov, mbuo lomh nzoih tengx jienv ninh mbuo laengz zingh taux ninh mbuo hungh jaa oc, korv-lienh taux mbuo baeqc fingx, siev njormh jaax, siev kouv, diev ngorc, diev mun, siev ninh mbuo nyei maengc, guangc jienv ninh mbuo nyei mau nyei coux daaih yiem naaiv se weic mbuo baeqc fingx mienh. Laengz zingh ninh mbuo camv haic oc, mienh muoz aac. Ziux deix nza'hmien maengx bung jangx nangc taux norm dorngx bun mienh muoz mbuo muangx. Naaiv gengh jangv haic oc. Huing gau haiz kuonx nzengc, kouv nzengc, mv baac gaengh taux loz-dorngx, gaengh taux wuov gaengh bieqc nyei dorngx wuov. Ninh mbuo yaac zoux duqv hlang gorx, zoux duqv longx gorx. Gaax ndau naaiv, gaax ninh mbuo longc haaix nyungc zoux daaih oc. Naaiv ninh mbuo yaac weih jienv. Wuov naaiv ninh mbuo longc wuov geh norm ndiangx zoux daaih. Mv fei mangc gaax zeiz nyei fai. Mienh muoz, geh norm ndiangx fai nyei. O, mv zeiz oc, mienh muoz, naaiv ninh mbuo longc la'bieiv. Ninh mbuo zorqv la'bieiv diu daaih oc naaiv. Buoz-dauh longx haic oc. Naaiv loz-hnoi ninh mbuo nyei zoux daaih buoz-dauh naaiv mv zeiz gorngv wuov hnangv ih hnoi mienh ninh mbuo longc ndiangx fai longc hlieqv naaiv gengh la'bieiv hnangv, mv zeiz gorngv njaaux nduov mbuo oc naaiv. Naaiv gengh la'bieiv, ninh mbuo zorqv la'bieiv diu daaih, zoux daaih, hnangv zoux daaih hnangv ndiangx nor, mbuo mangc yiem go mangc nor hnangv wuov มะพร้าว ndiangx fai oc. Mv baac naaiv mv zeiz naaiv hlieqv oc, gorngv dorngc mingh tov zuiz la'bieiv, la'bieiv zoux daaih, mangc gaax, zoux duqv longx gorx. America buoz-dauh longx haic oc naaiv. Ninh mbuo gengh nzormc mv deix la'bieiv naaiv, mv zeiz gorngv hniev naaiv, ninh mbuo zinh ndaangc loz-hnoi ninh mbuo zoux nyei ziangh hoc naaiv yaac mv maaih wuov, naaiv ih jaax maaih cie daaih tengx mbuo bouh oc. Ninh mbuo gengh longc mbuo mienh nyei qaqv bouh hnangv. Gaeng daaih zoux daaih hietv oc, gengh laengz zingh haic ninh mbuo naaiv. Buoz-dauh mv zeiz hec longx gaax, zoux daaih ndaauv ndaauv. Wuov huaav mbuo buatc la'haaix deix naaic cuotv liuz ndiangx wuov deix naaic, geh norm ndiangx wuov deix ninh mbuo daaih longc la'bieiv zoux daaih hnangv oc. Geh normh fai? Naaiv geh normh. Geh normh oc. Faix nyei mv baac normh hlo nyei oc naaiv. Lamh deix daaih, lamh deix geh normh lorqc. Geh normh ninh ziangh kuaaiv nyei mi'aqv naaiv. Geh normh lorqc, geh normh haiz hnangv maiv lorqc, haiz hnangv nor. Naaiv plum naaiv saah? Plum tree nyei haah? Dongh naaiv plum tree nyei oc. Ganh zungv, zungv naaiv mv nangc zeiz haaix nyungc bei, gorngv cuotv, hnamv cuotv. Ganh norm dorngx naaiv ninh mbuo gaengh bieqc nyei dorngx ninh mbuo buov haaix nyungc bei buov gau jieqv nzengc naaiv. Hnangv ninh mbuo domh gaengh bieqc oc. Naaiv la'bieiv hnangv oc. La'bieiv hnangv deix naaiv. Wuov mienh muoz ganh ndutv hlieqv naaiv ndongc haaix gox yaac naaiv. Mbu'ziex baeqv cin hnyangx yaac mv hiuv loh naaic ga'naaiv. Biauv gox, hlieqv gox mv gox. Norm biauv dongh wuov gox jiex norm biauv oc naaiv. Hnangv maaih mienh yiem aqv lorqc. Loz-hnoi nyei biauv naaiv ninh mbuo hnangv nor zoux naaiv, ninh mbuo nyei forng-muonh. Maaih dauh zueiz jienv gu'nyuoz, forng-muonh hnangv nor naaiv. Naaiv duqv mbu'ziex cin hnyangx jiex daaih naaiv. Mangc gaax naaiv ninh gorngv mbu'ziex cin hnyangx. O, mangc duqv buatc aqv. Mv hiuv duqv mbu'ziex cin hnyangx jiex daaih loh. Jangx oc, gox haic naaiv biauv. O, naaiv gengh loz-hnoi biauv hnangv nor oc, maengx yaac maaih norm aqv. Maaih norm loz-hnoi biauv. Hnangv nqaapv dangh fangx naaiv, ninh mbuo gorngv nqaapv dauh loz-hnoi biauv naaiv. Waaic laaix naaiv. One, two, three. Go, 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 go. Okay. Okay, turn around. Turn around. Turn around. Joseph. Okay, okay, fine. Fine. That's fine, no problem. Norm baac gox haic oc. Gaax norm. O, loz-hnoi biauv naaiv, ninh mbuo zoux bun. Gaax, naaiv ninh gorngv Josh nyei street naaiv mangc gaax. Hnangv nor waaic nyei camera naaic daaih bieqc naaiv. Kamv daic naaic, jienv siec norm. O, mbuo bieqc naaiv mangc ndiangx. O, ga'naaiv maaih ziex nyungc ndiangx nyei oc. Ui, mangc gaax ga'ndiev, mv daan guaax ndiangx nzueic hnangv, ga'ndiev ndiangx-gorn yaac nzueic nyei mangc naaiv. Mienh muoz, naaiv ongx biouv oc, grapes. Ninh mbuo zuangx ga'naaiv, naaiv louc ga'naaiv daaih. Yiem naaiv, naaiv ninh mbuo nyei laanh naaiv haaz oc, ga'nyiec naaiv ninh zuangx biouv nyei naaiv. Biouv lamh deix benx nyanc duqv loh naaiv. Wow. Deix haic. Do you have a table? They're all right here. I just found a way to O, janx ninh mbuo haih zoux haic oc naaiv. Zoux duqv daaih nzueic haic oc. Naaiv biouv. Grapes. Hello. Mv deix gitv haic oc, mangc gaax. Mv joih nyei naaiv. Mv joih nyei. Dorngx nduic hlo naaiv, ninh mbuo seafood nyei ร้านอาหาร naaiv oc, norm dorngx naaiv. Ninh mbuo zuangx nzoih biouv nyei. Ninh mbuo ร้านอาหาร naaiv gaax ninh mbuo zoux duqv lux haic naaiv. Wow. Gaax nyungc ndiangx, nyungc norm naaiv nzueic haic naaiv. Biangh. Biangh, yaac maaih ziex nyungc ndiangx-biangh nyei naaiv. Naaiv yiem naaiv Florida oc, mienh muoz. Buatc liuz, wuov, nzengc yie mbuo bun deix hnyouv qaqv yie mbuo oc. Yie mbuo zatv deix bun deix like fai subscribe fai fungx deix bun meih mienh muoz doic dongh wuov, meih mbuo nyei doic wuov oc. Meih mbuo nyei doic dongh deix caux yie benx doic wuov deix wuov, tov fungx deix bun ninh mbuo mangc oc. Naaiv nzueic haic oc naaiv. Gorngv buatc liuz wuov, horpc hnyouv nyei nor, oix nyei nor, tov bun deix comment oc, fiev deix comment an jienv ga'ndiev bun ninh mbuo mangc oc. Gaax nyungc biangh zuangx naaiv nzueic haic oc naaiv. Maaih ziex nyungc sic nyei. Yiem naaiv ninh mbuo maaic mienh nyei dorngx bei. Mbuo mangc gaax, yie ga'naaiv ndiangx naaiv ninh ganh maaih, naaiv ninh ganh cuotv daaih oc, maaih siaam, ndiangx-siaam, ndiangx-siaam ga'naaiv ninh ganh cuotv daaih oc. Mv deix janx hietv daaih oc naaiv. Hietv daaih saah? Bomx zeiz oc, naaiv cuotv daaih oc. Ninh ganh cuotv daaih saah? Ninh ganh cuotv daaih oc naaiv mangc gaax. Nyungc ndiangx naaiv yie mv buatc jiex oc naaiv. Yiem naaiv maaih hnangv oc naaiv. Camv gorx. Yiem wuov. Nzueic haic oc naaiv. Gaengh buatc jiex oc nyungc ndiangx aqv. Janx nor daaih nziaauc camv haic oc ih hnoi aqv. Mienh muoz aac, laengz zingh meih mbuo guangc jienv ziangh hoc mangc oc. Norm nduov video clip mv kang nyei jauv se nzengc njiec mbuo naaiv. Wuov, yie mbuo mangc gaax yie mbuo caux yiem naaiv camv hnoi nyei nor, yie mingh haaix norm dorngx, haaix norm dorngx maaih dorngx nduov kuh mangc fai maaih dorngx สนใจ nyei nor, yie daaih mingh ziux deix bun meih mbuo mangc oc. Laengz zingh meih mbuo mangc oc, bieqc daaih mangc, guangc jienv ziangh hoc mangc. Tov nduov mienh muoz mbuo bun deix hnyouv qaqv yie mbuo, zatv deix like caux deix subscribe caux fungx deix bun jienv muoz, mienh muoz doic mbuo tengx jienv mangc oc. Norm clip se longc jienv se nduov mangc taux nduov zinh ndaangc loz-hnoi ninh mbuo borngz longc ninh mbuo nyei deic-bung wuov oc, caux janx ganh norm deic-bung borngz jaax mborqv jaax nor, maaih mbuo gorngv nzaeng deic-bung fai njoux ninh mbuo nyei baeqc fingx wuov. Ih hnoi norm video clip se yietc nzengc mbuo naaiv oc. Laengz zingh mangc nduov jiex daaih nyei, jiex maaih camv norm clip nyei mienh muoz mbuo yietc zungv mangc nyei. Laengz zingh camv yaac laengz zingh meih mbuo duqv zatv mbu'nduqc nyeic bun yie mbuo yaac duqv fiev nzaangc bun yie mbuo, nduov duqv tengx yie mbuo zatv subscribe lo haaix wuov. Jiex daaih yie mbuo mv maaih hnyouv nduov bun meih mbuo, mv baac yie mbuo haih laengz zingh meih mbuo. Tov nduov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun meih mbuo, goux jienv meih mbuo oc. Nduov dauh dauh wangc siangx nyei, biaux ndutv naaiv deix hieh wuonv hieh baengc mv dungx bun haaix dauh buangh zuqc oc. Tov Tin-Hungh caux meih mbuo dongh yiem oc. Laengz zingh oc. Mangc norm clip se mangc njiec mbuo naaiv aengx maaih jiex norm clip yie mbuo aengx ziux jienv mingh nyei oc. Mienh muoz tov mv dungx guangc yie mbuo oc. Mv dungx guangc yie mbuo, tov caux jienv yie mbuo mingh oc. Tov caux jienv yie mbuo mangc jienv clip mingh oc. Mienh muoz laengz zingh oc. Bye bye. Mienh muoz, gaax nyungc ndiangx, nyungc ndiangx cuotv jienv siaam nyei, domh ndiangx waac. Cuotv jienv siaam nyei oc, mangc gaax. Ov, jauv buatc jiex nyei. Ndiangx maaih siaam.